Siapa in ah hong tai gawp le zong phamawh lo ci ahih cianga nuam mahmah ing ei. Amarillo a ka lawmpa khat in ka thugente na ngai zel in, Sia Thang Pu aw, America gamah biakinn ah na pai ciang tua zah thugen ot kul lo hi. Damdamin gen lecin zong a sound-te hoih lo lel hi. Tua zah kiko kul lo hi. Tua zah ot kul lo hi hong ci a, ken tua zah i kiko a zong kuamah kikhel lo hi ven. Tua pen ka ciamnuih in lungdam mahmah ing ei. Tuni in a pawlpi mite ka ngaihsut kikkik ciang nungkum hi tengah kong pai laitakin ah hun khat bek hong zang zal in ciah ziau ka hih cianga, a man a bel Sia Thang Boih bang Facebook khawng a mu lo zen, sia dangte bang tua dan a mu lo. Hong mikhual mahmah lel ing, ka thugen ding hong gen ziau ciah ziau. A yang tun bel, nungkum a khatvei kong zat khit ciangin khangnote i conference ah zong ahi a, tentan ah zong ahi a, tu-in ah i teng a zangkhawm lai ka hih man kei zong ki-innteeksak pian ta mai veng aw. No nong mikhual bawl phial zong un. Lungdam mahmah ing ei. I pawlpi a ci kei hi ta mai ing ei. Ka lungdam taktak hi cih thu bek tham loin nong itna uh, nong deihsak ngiatna uh, nong piakkhiatnate khawng zong thupi sa lua mahmah ka hih manin Topa in lei thupha, van thuphate pawlpi mikim hong sangsak ngiat ta hen maw. Ka lungdamna thu khatvei kong puak kik hi. Ken bangmah piak theih kong neih loh hang khatvei a kam bek tawh mah ahi zongin a thu lungdam thu hong ngen ut ka hih manin khatvei i siapa Sia Thang Boih hong ding ngen lan, tua khit ciang siamah nu tawh zong hong ding le ut veng aw khatvei. Hong ding Topa kua le hi na omna mun pan un ah. Tua khit ciangin ah, Sia Mang, i siamah nu tawh mah hong ding dih vo. Na lawmnute uh ken tel kim lo ka hih cianga, siapate bel tel, Sia Mang zong tel ta. Tua khit ciangin ah Sia Tuang, Sia Tuangte zong aman mawtaw tawh hong paipih den e cia Sia Tuang thei in, siamah Vungpi zong tel mahmah ta in ka dong nin khawng hong sawpsak gawp lai uh. Lungdam peuhmah. A dangten zong sawp ut phial mai nuteh. A yangin ah, a dangten ngah lo hi se. Tua khit ciangin ah, i Sia Khai. I Sia Khaite, i pawlpi, i siate, i lungdam mahmah ing cih bek mah hong gen ut hi ing ci mai ni ngei maw. Topa in na vekpi mah un ah kha thuphate hong sangsakin pawlpi mite kha nuntakna sungah a kem zo, a makaih zo ngiat din na vekpi un Topa in thupha hong pia ngiat hen. Lungdam ngiat ing, na tu kik vawle lungdam. Tua khit ciang, President ahi Upa Palang, khatvei hong ding kik dih aw, na lawmnu tawh. Ken hong thei khawm kei veng aw. Ok. I na ding lai un la, tua khit ciangin ah, i lai-atpipa hi Pa Nun, na lawmnu tawh. Tua khit ciangin ah OB Vice President ahi, OB teng leng hong ding lai duan a innkuankuan un hong mu nuam lai veng aw. Upate, lungdam ei. Tua khit ciang upate khempeuh hong ding lai dih ua, na lawmnute uh, na zite tek uh tawh. Upate khempeuh maw. Aw, tua lamah om uh ei. Tua lamah om selsal uh ei. Lungdam. I upate tungah zong Topa min tawh lungdam thu kong gen a, nong it nong deihsakna ngiat uh Topa in note zong thupha tampi hong sangsak ngiat hen maw. Lungdam. Tua khit ciang pa hong kikhawm kha khempeuh hong ding sin limlim dih uh, pa bang zaw om hiam? Nute tawh pate kua tamzaw cih zong a en ut pian veng aw mai in ah. Pate khempeuh, pa khempeuh. Hi tampi tak i tentan a bel hong pai kim zo kei uh teh, nasepna gam in ken zong telsiam lo ngiat ing. Tuni-in hong pai tangtang uh thupi sa, tun zong nasep hanga i hong kah kha lo zong om kha lai nute, tua pa online a na ente hi zongin ah, tuni pa hong paikhawmte na tungah lungdam mahmah ka hih man Topa in thupha hong sangsakin, citizenship hong ngahsakin, inn le lo hong pia in, sum le pai hong pia in, tate pilna siamna hong piaksak ngiat ta hen maw. Lungdam ei, pate na tu kik vu. Tua khit ciangin nute dingsak kei leng ka lawmnu nong mawhsak kha thei ahih cianga, nute hong ding dih va le. Nu khempeuh ta na nei in, na nei kei zongin nu hi limlim ta na hih cianga. Oi, ka takpi, pate sang nute tamzaw takpi. Tua ahih cianga vantung gamah zong nute tamzaw lua zen dih uh hi. Ei, lungdam, nute khempeuh zong, na nasep na bawlna khat peuhpeuh ah, innsung na kepna uh ah, tate na kepna uh ah, na lawmpate uh, na pasalte uh na kepna uh ci ni, pate bel no kep ut sam khol kei un cin. Topa in mavanna daupaina hong pia in, innsung a na vak ngiat ding thupha a sang ngiat nu hi dingin Topa in nute kim thupha hong pia ngiat hen maw, lungdam. Khangnote khatvei hong ding kik lai dih uh. Khangno, tangval khempeuh le nungak khempeuh, naupangte tawh maw, na vekpi un hong ding dih uh va le. Youth department, children department khempeuh, wow. I cincin ei maw. Nu le pate khawng bangin zong hihte hanga maw, hih teng hanga nakpi taka sum thalawh a pang tantan hi a ngei na ci un a. Hihte om kei peuhmah le i mailam a kigel zo lo hi ven mate. Tua ahih manin ah khangnote, naupangte, Topa in thupha hong pia in, nu le pate thu a ngai ngiat, Pasian a it ngaungau, mailam nuntakna zong lametna tawh i Topa in ah daupaina, khansauna, pilna, siamna na vekpi un hong pia ngiat ta hen, lungdam i ngei. Topa in thupha hong pia hen. Sia hi lo, upa hi lo, pa ahi lo, nu ahi lo, khangno ahi lo, naupang ahi lo, a om khan a om un a. Lai, lai. Tua dan bel om sam kei ni ei maw. A om kha thei lai lai ei maw, tu ciangciangah na ci un a. Numei pipi pasal a kisa zong om in, pasal pipi numei a kisa zong om lai ahih cianga, tuate bel dingsak sam kei ni ei. Lungdam i ngei. Ka lungdamna thu khatvei kong gen phapha hi. Kei dena i siapa in hong gen bangin, tuni man leng zing ciangin ah siate in ah vanleng letmat ticket hong laksakin zing ciang Nashville ah nai khat le a langkim pawl khawngin ah hia panin ah Nashville ka pai dih. Tua Nashville ka pai nadih zong a hang khat a om kong ci se dinga. Tutung kong pai pen ZBCA gambup in nong sap uh ahi a, tua laitaka lai-atpi Sia Pau Lian, amah min tawh lai hong at tektek a nong sap uh ahih ciangin, tua no hong samte kong zahtakna, kong respectna in, amau inn hong tung masa ka hih manin amau inn mah panin ciah leng ut se ka hih cianga, tua pen pawlpi mite, ZBCA te kong respectna zong ka lahna hi pah. Paipai in, paipai in a tawpna tak ciangin i tunna munmunah leng ziau dih ci leng zong leng theih lo zen hi maw. I tua ut lo se ka hih cianga, thupha ngah huai zong sa ing. Tua khit ciang nungkum bangin zong kei Beaumont, Texas ah Sia Khai Pau in hong sap ahi a, amau inn nih bek, tun khat in lalsan lailai Bowling Green ah amau bek. Nungkum kong ciah in zong kha khat bek ka paipaina pan inn lam ciah ziau leng sum la bei lo tuam dih ci khong ngaihsun ahih hang, hong sampa inn tektek ah kinga masa in tua panin ciah leng thupha ngah huai hi ci ka hih manin amau panin ah i ka na ciah a, tua mah i hong samte kong zahtakna, kong respectna i kong lahna zong hi. ZBCM Tulsa ahi zongin ZBCA gambup a pawlpi mi khempeuh, na vekpi un ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen maw, lungdam. Tuni-in ah kong thugen nop tam ta buang in ahih hang, tam i cihte hang khatvei ah an tampi i nek leh zong i gilpi in deih lo cih bang zong om ve aw na ci un a. Kei bang i teng kong tun khit nung an tam ne lo ngiat ka hih cianga, a buai pianpian, zing khawng ciahciah a kei leng a buai dih lam hi pian ta ka hi ve. Zing ciang ciah dingin tua khit ciah tua tengah ni khat ni nih tam din tua Delhi lamah a ciah ziau dih inn lam hi ta ing ei. Hong pai lel mah inteh maw ci ni ei. I thugen dihte kapkhia ut ka hi a. Hih tengah mi piangthakte bangci nuntak uh hiam? cih gen to lailai leng ut ka hi a. Tuni a i tengah hong paikhawmte peuhmah gup ngah khin sitset mah a tamzaw hi dingin hong um ka hih manin, piangthak mah hi dia hong um ka hi hi. Tua ahih manin i pianthak khit ciang bangci nuntak ding? Hih ci-in hong gen ning ei maw? Gupkhiatna i cih pen khatvei Jesu gumpa i san ciangin a man kihi ziau. Gupkhiatna a kingah hi mai, a tawntungah dia Topa in hong gumkhia. Ahi hang Khristian nuntakna i cih pen man ta ing, zo ta ing cih om thei kiuhkeuh hi lo. Leitungah i nuntak sung khempeuh a dingah a kitangsam. I cin bang hang hiam tua kong genna i cih ciang, Pasian in a mizat kum 30, kum 40 bang leitungah a kammal pulakin a nasem tampite bang zong maw, mawhna tawh a puk kik zong tampi om ahi ve. Tua ahih manin amah pen Jesu a nei ngiat ahih manin puk kik theih lo cih bang om peuhmah lo. Tua ahih manin i sia ahih manin puk thei lo, evangelist khat puk thei lo cih bang om peuhmah lo. Mawhnopna vive a kinei ahih manin ah, ken ka Khristian nuntak dizia a vekpi in zo ta ing ei, man ta ing ei, a ci thei ki om kiuhkeuh lo. Leitung i nuntak sung khempeuh ah i kitangsap ahih manin tuni-in i tentan i zopna la hi-in ah tua hong gen leng ci ka hi hi. Piangthak i cih limlim pen i cin kong gen ding a, ei Zomite in a diakdiakin a piangthak i cih pen Mizo pau a kipan a direct a kitranslate in piangthar a kipan piangthak kici. A Mangpau a en lecin born again, rebirth hi lo, born again, piangthar. Mizo pau tua zah ka siam lo ang, piangthar cih bel thei lo zen ka hi aw. Mizo pau ka siam loh dan khat hong gen ning aw. Mizoram ah khatvei thugen dek ka pai cil, vanleng ah, Imphal a pan a Mizoram vanleng tungah tuangin Mizote nungak khat tawh tukhawm kha dihdih. En la a pau nak theih loh luai ciah hong hopih khak dih bang lau pian, a lehlam bek khawng ka ngat. Tua bel kiho lo a, Aizawl tung thei sam kei ve. Ang ni khat pen Mizote khat in, melhoih mahmah khat in hong phone, hong set hi vaw, hong phone. Melhoih mahmah khat in hong phone. A man bel mu lo, a aw panin a hoih dia a ngaihsun ziau hi mai. A aw hoih pian hi cia, mel zong hoih dia um pian hi. A Mizo pau hong hopih in, "Tu nge ka biak?" hong ci. "Kua hiam ka hopih? Kua hiam ka phone?" a ci dan e, "Tu nge ka biak?" A Mizo pau a dawng kik thei lo ka hih ciangah a phone pen mekmit ziau. Tua khit ciang hong ging leuleu. Ka pick up, "Hello," ka cih leh, "Tu nge ka biak?" hong ci leuleu. Ken zong a Mizo pau mah hong pusuak pak lo i ciah, phek, mekmit leuleu. Ahi hang ka ngaihsutna hong phone kik peuhmah le bel i mel a kimuh lah hi peuhmah lo, ken zong Mizo pau ka theih dan liai teng tawh zial suk lel ni ngei cih ngaihsun khensat ta. Ciang hong ging leuleu, "Hello," ka cih pat leh, "Tu nge ka biak?" hong ci ahih ciangah, Mizote zong Khristian hi ven, a biak uh Pasian hi peuhmah dih ven, "Pathian." Ka biak kua hiam ci ahih ciah, amau zong thu um mi khat ahih ciah, Pasian mah bia veve ding a um ka hih ciah, a Mizo pau, "Pathian." Mawl hong sa deuh inteh, "I mawl lo tuk," hong ci lailai. Kei zong phamawh sa vet lo, "A ni maw?" hi lailai. Ka gen nop ah, tua zahin ka thei kei phial zongin, tun bel nak siam lo ta ing, tua lam bekbek a kipai ahih ciangah siam lua ci ni ei. Amau ka gen a thei kei phial zongin kei siam a kisa luai ta. Ka tel mahmah pen piangthar a kipan piangthak. Tua piangthak i cih limlim pen nuntakna a kikhel cihna hi ve limlim in ah. Doctor John R. Rice a kici theologian in, Pasian mizat mahmah in, Lai Siangtho sangkah khempeuh in hih pa laibu at a simkha lo, a om lo phial dih zah dongah Pasian in a mizat mahmah khat in, hih pa kiangah maw, mi khat in i cek question dong ci, "Sia, piangthak i cih bang hiam? Nong hilh thei dia, piangthak i cih limlim bang hiam?" ci a dot leh, Doctor John R. Rice in i ci a dawng. A na dawng kik hi ei, na ngai vo. Bawngpi vom khat in lopa eng ne a, a nawi i suk ciang kang hi, ci-a dawng ziau. Koici dan thei tel kei sing e. Piangthak i cih bang hiam sia aw, tua hi kong dot. Tel lo na hiam, piangthak i cih limlim bang cihna hiam, ci-a a dot kik ciang, amah in i ci-a dawng kik, bawngpi vom khat in lopa eng ne a, a nawi i suk ciang kang, ci leuleu. Aw, a ngaihsut kik ciangah tel ahi ve tua pa. Kong gen nop ah, a bawngpi pen a vom, a lopa nek pen a hing, a eng, a nawi suk ciang kang dihdih lai zang. Koi pan hong kikhel hiam cih ka theih loh hang, a an nek dan lianin a nawi a pusuak lo hi, kikhel hi a cihna hi ve. Tua ahih manin mi piangthak kici limlim a nuntakna a kikhel loh a phamawh. En ve, bawng in lopa a eng ne a, a kikhel lo hi leh bel a nawi suk ciang a nawi zong eng lel dih hi. Ai hong kang hong ngo ahih ciangah kinak khel lua. Tua ahih manin ah piangthak i cih limlim pen nambat khat en aw, hi ci-in en suk ziauziau leng. Piangthak i cih pen Pasian innkuan, Pasian ta hong ci ta zen hi ve aw. Amen. Bangmah in mite in hong sim kei phial zongin, genthei mahmah in sum le pai tawh hamsa in, nek le dawn tawh hamsa in, natna satna khat na nei phial zongin Pasian innkuan, Pasian tanu, Pasian tapa na hi aw. Tua khit ciangin mi thak hi limlim. Tua khit ciangin mawhna khempeuh maisak a om ci ta zen ve aw. A mawhna honpi khat maisak zong ci lo, na mawhna khempeuh hong kimaisak khin ta. Tua hangah Pasian ta a suak. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho in tencilh a neitu kikhel. Hi ci-in kong gen dih, den in zong en aw, i conductor, i chairman pa in, i siapa in hong genpih. Kei Pasian biakinnpi ka hi hi, ci-a hong hotpih pen a man mah hi ve. Gupkhiatna na ngah ni-a kipan na sungah Kha Siangtho teng ngiat ahih manin Pasian biakinnpi kihi takpi. Tua khit ciangin siamtang diktang, a siam lopi siam a hong pom a, a dik lopi midik a hong pom a, a hoih lopi a hoih a hong sang zo khin ta ahih manin piangthak i cih limlim tua hi. Ci-in khatvei na ngaihsun kik dingin Topa min tawh kong ngen hi. Tua khit ciangin piangthak i cih pen tawntung nuntakna a nei hi ngiat mai. Tawntung a nuntakna a nei. Tua ahih manin piangthak pen Pasian innkuan, Pasian ta zong mi thak, mi kikhel, mawhna khempeuh maisak a om, Kha Siangtho a sungah teng, tua khit ciang a hoih lopi hoih hong tangsak, a dik lopi mah dik a hong tangsak, tawntung a nuntakna a ngah mite ahih manin Pasian innkuan, Pasian ta hi taktak i hihna tuni-in khatvei phawk kik dingin Topa min tawh i hong zasak kik ing ei. Tua ahih leh en aw le, i pen hong kikhel pak lo dih ziakin ah hong taikan ziau mai ning in. En aw le, hihte zong a PowerPoint ka bawl ciangin tua i kipiaksawnna a pen ah tua a design kik dih a om manin hong lem pak loin sorry peuhmah in. Kong pai kikna dan khat om leh bel tua dan khawngah download dih pawl om in cin. I am a Christian. Kei Pasian ta hing na cih leh hih nam nga peuhmah na nuntakna sungah na zuih loh a phamawh. Tuni-a na tavuan dih, na mawhpuakna dih tawh hong ciah kiksak dek kei ve. Khat veivei ciah ei Zomite maw, a siangsiangin ko lam ahi zong, no lam ahi zong, koi tengah mi Pasian thu gensiamte in hong gengenin, tua khit ciah tha ngah cih takah ngahin dim kihkei in inn lam ciah ziau leng ki-ut in, ahi hang Lai Siangtho peuhmah kisim kik ngap lo hi. Zong sim kik a sawm ngiat lo. Den in ah small group ten na hong bawl uh na khoihsa tak hi ngei. Inn lamah zong thu hoih no khat ahih ciang ka patpih ngiat dih cih tawh ka na ngaihsut. Lai Siangtho a sim dih khak ngiatngiat, khak ngiatngiat. Tua a thangahna khawngte uh tua hong post kik cih tazen bang na khoih ven, challenging a dih naupang a dih a hoih lo ngiat hi. Tua kong gen nop ah ngai le, kei thu um mi khat ka hi na cih leh nambat khatna Lai Siangtho sim hamtang o. Sim tawntungin bel hong ci ngam keng, nong sap kik loh duh lau ka hih manin. Ka gen nopna, Lai Siangtho sim hamtang o. Ute naute kong ngen. En o, Thuciam Thak sungah thu um masate in maw, Lai Siangtho sim un, Lai Siangtho sim un, sawltak Paulte khawngin Pasian kammal va pulak uh, a gengen uh ciah, aw, a pulakte Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam cin, Lai Siangtho pan en ngekngek uh ci ta zen ve uh. Tu diak, tu leitung diakdiak bang ngaihsun leu cin, thugen siam la tam ta buangin Lai Siangtho tawh a kitukalh a gen pawl zong om thei pianpian ta ahih manin, a thugen Lai Siangtho dan maw, Lai Siangtho dan lo cih zong i tel kul hi ei na ci uh na. Tua ahih manin Lai Siangtho na sim uh, nute aw, pate aw, Lai Siangtho sim uh. Kei ka kigen hoihna zong hi kei, ken zong tua danin zui zo tawntung kei mah ing. Ahi hang ka hanciam tawntung hi. Ka tate a neu mahmah laitakun, a golte gel a neu mahmah lai un, kum 3, kum 4 kim khawng a phakun ken inn sungah Lai Siangtho ka khan sungah sim. Amau pen lengla khanah tutna tungah kahto, tua khit ciang tawmkhia suk, tuaksuk, kahto, tuaksuk, kahto, tuaksuk. Singpek ka sual uh pen singpek ahih ciangah, a ging hong ngaih pian ahih ciangah a unau a kiho un. Kum 3 lel ding khawngte ngaihsun o. Damdamin tuak o, i pa in Lai Siangtho sim hi cin kiho ta zen uh hi. Tua tengah ka ngaihsutna hong khel vitvet khat maw. Bang hang tua tuaksuk, bang hang tua kahto, bang hang tua ci, Lai Siangtho ka hih lam hong sim, ka hih lam hong tel lo na hiam ka cih kul lo, ka nasep pen nak muh lo zen uh. Pate, nute, i tate in i nuntakna hong sim uh, hong en uh, hong etteh uh ahih man, hong mu lo zen uh ahih manin, inn sungah hun na ngah nak peuh leh Lai Siangtho simin Pasian kammalte lungngai un aw, i tate in hong zui loh uh phamawh hi ta hi. Lai Siangtho simsim leng i kha nuntakna hong nosuaksakin zong i mailam khempeuh zong Topa in hong gelna kitel siam ve aw. Denak kong gen khat ve limtakin na ngaihsun uh kikin ah. Thugen siamte in hong gengen din, hong gengen din, sia teng khempeuh in hong gen din, evangelist te sam din, thu hong gen ding, en pen tha ngah din, tua khit ciang ciah ding. Tua khit ciangah tomno sungah tha nem pah ziauziau. Bang hang hiam i cih leh, en mi thugen bekbek tawh an ne in, ei mahmah in an nek sawm ngiat lo, Lai Siangtho sim lo ahih manin i tha nem bah hi. Tua ahih manin Lai Siangtho na sim hamtang un. Lai Siangtho na sim ciangun zong na sim dih dan uh kong gen dih aw. Piangthak cilte bangin maw, piancil panin Lai Siangtho hong simkhol kei mai uh. Piangthak cilte bangin na ci uh na. Piancil pana Lai Siangtho a vekpi mah a sim gaih na sawm leh Genesis, Exodus, Leviticus cih kim khawng nong sim ciangah na tha hong dah pian dih. Tua ahih manin tua zah a sim zong kul nai lo, a kisam pha mahmah piangthak cilte bangin maw, Matthai, Marka, Luka zong sim nai lo din, John bekbek sim cihtakin na sim phot uh. Bang hanga John na sim un ci ka hiam i cih leh, Johan in pen Jesu i up pen hanga tawntung nuntakna Pasian in hong ngahsak takpi ahihna tamveipi na gen kik, na gen kik ahih manin na gupkhiatna zong tel tektek dih hi teh. Johan na simsim phot uh. Li vei nga vei ta bang na sim khit ciah nang zong tel mahmah ta ni teh. Tua ciangin ah, eno, First John, Second John, Third John, Johan laikhak khatna, nihna, thumna cihte sim kikkik lecin thu um mite in mawhna i bawl loh dih ahihna tua in zong hong hilh a, tua khit ciangin ah Kolosa, Efesa, Philippi, Galatian i cihte sim inla, tua khit ciah Matthai, Marka, Luka, Thuciam Thakte hong sim inla, Thuciam Thakte na sim khit ciangin, Thuciam Lui na sim dih ciangin zong maw, Thuciam Lui zong mawk sim kei o. Late sim inla, Paunakte sim inla, Isaiah sim inla, tua ciah nang zong sim ut pian ta na cih ciah na ut leh Piancil a sim pan o. Tua kong gen ziauziaute pen na ut uh leh TV ah zong et kik thei ahih manin kong gen hi maw. Pawlkhatte bangin kei sia Lai Siangtho hih teng sim khin ta veng, tun a ban a koi teng sim leng hoih na sa tam cih khawng hong dong kik zong om uh ei. Leitung pen neu mahmah ta ahih man kidot kik zong baih ta hi ci ziau ni. I siate zong dot theih vive hi lai. Lai Siangtho na sim hamtang un, Pasian kammal. Eno, Lai Siangtho siamte ni cia gen uh leh, en Lai Siangtho pen i sim ciang, eno, Lai Siangtho i sim ciangin Pasian kammal in eite hong hopih tawntung hi. Ute naute, khat kong gen dih aw, tua kong gen pen a thugen dangte a simmawh hi lo ka hi. Kei zong hong kigen dih ka hi. Kha nuntakna sungah i khan, i kal, mailam i kalsuan theih nadingah Dam Khua Thang in tua gen hi, Sia Thawn in tua gen hi, CK Khaite in tua gen hi cihte sang Pasian kammal Lai Siangtho in tua ci hi ci leng kihat zaw ding um mai veng aw. Tua ahih manin ah tua pan tua ci, tua pan tua ci cih ziauziaute sangin Lai Siangtho ka sim leh tua Lai Siangtho kammal in tua danin gen hi ve aw. A ci tangtang zo a Lai Siangtho mah a simsim zo dingin Topan pawlpi mite thupha hong pia hen. Lai Siangtho simsim lecin na kha nuntakna maw, mailam nawt tektek ding. Tua khit ciang nihna, thunget. Thu ngenngen mai ua, ute naute. I nuntakna pen ei a hi peuhmah lo ahih ciang hong neitu khat om ahih manin ama deihna dana i nuntak zawh nading thu i ngetnget mah a kul hi. Ei pawl bel biakinn sung khua thunget hat bilbel hi ve. Ang inn khua kingen khol lo lel hi ei, na ci uh na. Ei, amen hong ci pial lo na cia thu ngen mah na uh hia le inn a. Siapan bel hong nak gen khak pian ahih ciangin amen zong pia ut pha keng hong ci kha duh bel a lau pian kei ta. Ka gen nopah thu zong ngen ngen mai vua. Ka lawmte khat in i ciang gen ken life insurance mun li ah koih ing ci. Life insurance mun li bangah ka koih hi ci. Oi, nang Pasian nasem khat life insurance li mun li ta bangah nei cih ta zen Pasian muh um lo na hiam ka cih leh i ciang gen eno ka life insurance pen hih ka tongte gel tawh ka khuk hi ci ziau. Pasian mai-ah khuk dinin ka kun a thu ka nget zawh sung teng ka life insurance hi ci ziau lel. Amen. Eno, a taktakin tua ci kha leng, tua ci kha leng cin i life insurance dih khong, saving i cihte khong i bawlbawl hang tuate sangin khuk dinin Pasian mai-ah ki-ap-ap thu ngenngen leng Topan i nuntakna hong suksausak ziau hi zaw mai ve aw na ci uh na. Tua ahih manin ah thu ngen vo, thu ngen. Thu ngen ka cih ciang an nek dih ciang thunget ziau, lup dih ciang thunget ziau, thawh dih ciang thunget ziau cihte hi lo ei. Pawlkhat bang thu ngen napi in a thunget zong bang gen hiam cih thei lo. Zan a lum dih lai Topa ka nek dih an hong pia na hih man lungdam ing ci kha ziau pawl bang zong om lai. Tua ahih manin ah ute naute kong ngen hi, Lai Siangtho sim hamtang un, thu ngen hamtang un. Thu um mi khat thungetna Topan za lo zen a dawng lua ahih manin thu a ngenngen zo dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin biakinn pai tangtang mi, thu um mi khat i hih leh biakinn pai hamtang dih mai. Biakinn pai hamtang dih. Khat veivei ciang hih lamah sushi khawng, sushi zialte a dih bangin Pasian ni na tawm off kingah lo ta ngial maw? Baih het kei ei. Pawlkhatte bangin ken tua tengah na sem ut kei mah in sum ka ngah kei le ngah kei zaw mai ning, biakinn pai tangtang ut ka hih manin a ci a, na tua teng pan zong a sem lo ngam zong mi om pianpian ta ve aw. En ve, kar khat sungah biakinn khat vei ta pai lo ta ngial cih mawk bel i keu dih mah ahi ve maw? Biakinn pai ngei lo a, a kha nuntakna no suak cih om khol lo hi. No suak lo dih un, amau i ciang kingaihsun lai dih un. No biakinn a paipai dente sangin hoih zaw lai ing, ho ci nuam lai dih hi. Tunin kong ngen, sum bel deih mah hang, hauh bel ut mah hang, ahi hang i hauhnate in Pasian tawh hong gamlasak kha thei ahih manin biakinn pai tangtang dingin Topa min tawh kong ngen phapha hi. David pen i tel luatsa hi. Eno, amah bang biakinn, Pasian biakinn uk ngiat ei ve kumpi David. Mun dangah kum 1000 sung ka om sangin Topa i biakinn sungah ni khat bek a om kei a dingin hoih zaw ci. Na ngaihsun uh hi, a theology tak hi cin kong gen dih. Biakinn ah om uk ngiat David sung panin biakinn sungah i biak dih Jesu hong suak hi ta zen ei. Amen. Tuni ni-ah i siate khawng en leu cin maw, Mihing mah hi un, en leucin a kicin zawh lohna uh na muh uh ciangah siapa lawmlawm, tua ci lawmlawm cin a kicin lohna na muh uh tampi om dei ve. Ahi hang siate khawng a nuntakna uh cin ngaihsun kik un, gel kik kik leucin tua sia dinmun a hong letna pen bang hang hiam i cih leh a nu a pate khawng uh biakinn a na paipaite tu le tate khawng mah in Pasian na hong sem uh hi. Demhuai vet lo. Demhuai vet lo. Tua ahih manin thu biakinn na pai tangtang uh. Tua khit ciang piakkhiatna hahkat lailai uh. I piakkhiat zawh sung teng Topan thupha hong ngahsak takpi. Pawlkhatte bangin sawma khat khawng a piak ding ciang aw, piakkhiatna piak ding ciang, tua siaten amau utdana a zek uh hi lel hi, a nekkhopna uh hi ci. Tua amau zekna tantan nang ngaihsut ngai lo, sum zek ding kinei. Ei tavuan pen piak ding hi lel. A zekten a zek khelh leh Pasian mai-ah khatvei ding veve ding uh hi. En bel lungsim a man mahin i piak ding kisam hi. Amen. Piakkhiatna i cih khawng na khoih tak ei, kei teci neuno khat kong gen. Lamka Grace Bible College sanga ka sep cilin India sum a 2000 ka khasum ei ve, tua lai-a ken gen ngam vet lo. A khasum tawh a lungkim lo pa ei hong kicih ding khawng lau veve ka hih ciang gen vet lo. 2000 tawh bel hamsa peuhmah ei. Tanu khat nei, ka lawmnu tawh kei. Mi inn kisap lai, inn sap man 300 tua lai-ah. Sawma khat pen 200, 1500 tawh kha khat sung nuntak bel baih lo. Ahih leh, en aw, sai khawngah antang khawng, alu khawng kilai ciangah khatvei khasum lai-in tua teng ka va piak leh 100 bek cian lai, ka sawma khat ding koihkhia, ka inn sap va pia, 100 cian lai. Ka ngaihsutna i ciah hong om a tai ve. Sunday zingsang tan bek antang ka huan ding om. Ka sanggamte zong Lamka khawngah om sam om ahih ciang tuate kiangah va kileitawi mai leh, tuate kiang va tai mai leh cih khawng ngaihsun. Tua ni pen ken ka biakinn uah Sunday school, Bible study a nei ding hi lai kei. Bible study khawng ka kisak khol ciangah zong, thu gengen pong hang, antang nek ding om kei leh bang phatuam ahi a cih khawng ka lungsim ah hong lut gawp e. A kisak khol ding bang zong baih nawn lo. Ahih leh tua ka lawmnu tawh bangbang ahi zong thu ngen photphot ni ei ci ka lungsim khatah antang man ding a tua sawma khat 200 ka koih pen kizang phot leh mai kha cia kipeh leh bang a ci tam cih khawng ngaihsun. Sawma khat piak loh phot ding cih khawng. Tua laitakah maw, Lai Siangtho zong en pei lo ka hih ciang ka lem kha nan a lem ziau ning ei cin ka lem leh a gam le a diktatna zong masa un, tua cin tua khempeuh hong pia ding hi cih sim kha lailai. I zongah i tua ci ta ve. Aw, thu ngen, thu ka nget le ka lungsimah sawma khat pen Pasian in kei a ci ngiat. Bang hang amah a pen ken zatsak ding ka hiam? Ken ka ngawl le ngawl zaw ding, ka nek kei le ne lo zaw ding, Pasian a pen mantakin pia limlim ding ci ka lungsim hong suak in, tua hi leh bang hang hih ci khua ze-et a om ka hiam cin an nek khit lian a biakinn pai pah lian, sawma khat a pia masa pen a pang pulpit ah na tu. Tua ni a Bible study kong bawl leh mi 20 kim khawngin Sunday school Bible study pan Jesu gumpa in hong sang lailai ve uh tua ni in. A yang na ngai duh. Mi 20, 30 a piangthak zongin ei antang ding om tuan lo. I lungneu veve a aw. Inn lam ciah, ka ciah leh ka biakinn fencing uh a bang tawh, a dai tawh ka paden pa uh a kizom ahih ciangah tua nu Dorka ci mai ung a ko, nu lam makaite khat in ka paden pa uh i ciah hong kiu in, ka lawmnu dak phei, ka lawmnu min pen Khawl ahih ciah, Khawl, biakinn hong pai pak dih. Biakinn a va pai leh a hong ciah kik ah antang tawi 20 le tawi 5 hong pua phei. A koi ci dan hiam ka cih leh, ni nga ni zanin nute meeting uh nga, i Sunday school siapa, i antang haphamte, tuate tawi 25 pia limlim ni cin khensatna ka neih khit uh hi na ci lai zang uh. Kei pen ni nga ni zan khawngah Sunday school a la ding bang limtakah kithawi thei nawn lo. A yang Pasian pen kei a dingah gelkholhna tua zana na nei khit lai zang hi ve aw. Lamdang ka sak, amah ate piakhia limlim phot leng, aman ei a ding tang hong pia lo zen hi. Amen. It kei ni, Topa nang ate nang a mah in kong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni ciang dong a piakkhiakna kihahkat lua in kizawng, ei, inn zong kinei zo kei ci-in a om limlim un ah. A piakhiakhia zote mah in inn hoih, lo hoih, mawtaw hoih mah hong nei lailai se uh hi. Tua ahih manin piakkhiakna zong hahkat dih, tua ci khiat ciah teci pang dih. Hih teng nga limlim bel na nuntakna sungah pongman a na zuih leh na kha nuntakna a kahto dinga hihte zuih tumta na neih kei leh bel na kha niamkiat, niamkiat, niamkiat din a tawpna ka pianthakna zong man lo mah ahi tam ci kik din hi. Thudang bangmah kong gen kei phial zongin hih teng mantaka na zuih leh na kha nuntakna, na innsung kikepna ahi zongin kahtoh lam manawh dih ahih manin hihte limtak a na zui din Topa min tawh kong ngen hi. Tua khit ciangin ah, hih kong gen zawh ciangin ah, bangci nuntak dih cih limlim pen hih en leng 3Z Christian cih gen lai leng ut veng aw. 3Z Christian, no a bel 5Z khawng hi ta ven maw na ci uh na. Kong pai kik ciangin 5Z, 7Z gen ni ei maw. 5Z gen leng na khat lo dih cianga na phone khawng uh nong on gawp duh lau kai cianga 3Z bek gen dih se. 3Z Christian kici nambat khatna Z thum cihna hi lel hi. Tua Z thum ka cihte pen nambat khatna na gamgi ding at in. Piangthak khat na hih leh maw, gamgi na neih loh phamawh. Ut dan a nungta ziau ci om lo hi. Tua khit ciah na gamgi pulak o. Tua khit ciah na gamgi kembit ngiat o. Thu-um khat in gamgi a neih hamtang dih mai. Tua tengah pai dih, tua tengah pai lo dih, tua ne dih, tua ne lo dih, tua thu peuhmah gen dih, tua thu peuhmahte gen lo dih. A hoih lam vive gen dih, a sia lam limlim gen lo dinga gamgi zong i neih kul hi. Amen. I gamgi dih kisam ahi maw, ute naute. Ka neu lai-in ah, sang kah lai-in ah, siate in hong sinsak uh ahi la, Mang la khat ka mangngilh theih ngiat loh khat om hi vaw. Things I used to do, I do them no more. There is great change since I was born. Place I used to go, I go there no more. Place I used to go, I go there no more. Things I used to do, I do them no more. There is great change since I was born. Gup ka ngah lai-in kikhelna thupi tak om ahih manin ka pianthak ma ka paina munte ka pai nawn kei a, na khat peuhpeuh ka sep ngeite ka sem ngei nawn kei, a kikhel ka hi cih lai hi maw ka hih ciangah mi piangthak bel a kikhel loh a phamawh, a kikhel zawh nadia a gamgi a kitel mahmah kul hi ei, na telsiam un ah. Tua gamgi dihte lakah nambat khatna i ci nong gen leng, nek le dawnah gamgi nei-in a ci nuam kei ve kei bangin. Na ci un ah. Piangthak khat in nekhuai om a, nekhuai loh zong om hi ei, na ci un ah. Kunza om le ne ziau, khaini om le muam ziau, za om le tep ziau, tuibuk om le muam ziauziau. A vekpi mah a ne mang thei. A kam khawng bang mi a ne khin hi le kilawm awm taka san mang gai cih khawng zong. Mi khat bangin a hate naksan luai ciah a lawmpan, lawm, na kam zong naksan ta kei, na hate zong san thei ta kei, calendar hi peuhmah le off day vive ci. Na kei huai hi ven. A ha khempeuh san mang gai ei ciangah calendar hi peuhmah le off day vive ci. Ko lamah off day te calendar a san ahih ciangah. Nek le dawnah gamgi nei ni ei, thu um mite. En aw, hih lam bang ziauziau ah maw. Sai khatah, an sai khatah pai lecin, lunggulh peuh lecin beer khawng a dimah om ahi ve. Lunggulh lecin zu zong a dimah om ahi ve. Ahi hang kei Pasian ta khat in tuate peuhmah ka kamah guang lo ding, koih lo ding, ne lo limlim ding cin gamgi i neih ding kisam hi. Amen. Gamgi a nei zo ngiat ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah en leuleu leng, hih pen zan lamah kong gen, Na kivatna, na kizepna ka cihna hi aw. Na kizepna ah gamgi nei in ci. Tazen hi nu. Ama limtakin na en un la maw. Hih nu peuhmah na kiangah hong pai la. Lawm, kei ko pawlpi sungah nute lakah pan a lamkai a president hi ngei maw, hong ci leh na um dia? Um zo lo ding ahi. A diak phadeuh in numeite adin kong gen dih aw, nute adin i simkhawm ni ei. Numei khempeuh in simkhawm ngeingai ni ei. Khat, nih, thum. Tua mah bangin numeite zong a kilawm a kituak bekin kizem kipuahin, samkhawng a uang lua-in bawl loin, a khengvalpi kizepna a tuamtuamte zang loin, ci lailai. Bang hang numeite a dih gen a, pasalte a dih gen lo hiam i cih leh, numeite pen a kipuah uh ciang zong a na val pian baih ahih cianga, pasalte bel in kamis khat silh ziau in, bombi khat teng ziau in, khedap khat i but ziau leh a man hi ziau. Numeite a bel a vai hong tam pian zong a man tam thei pian ahih ciang kidawm un. Na kizepna sung panun mite in Jesu a muh loh khak ding uh lau un a ci. En aw, ka vakvakna bangah maw, hotel sung khawngah, an sai khawngah, Mangkangte khawng peuhmah a to a dawk dek phial tam maw cih khawng bombi, wow. A dang gen kul kei. Khat bang en ve, a puan tai cih taka tai. Hih tengah bang ki-at hiam i cih leh, Ever Ready hi lailai. I puansilh dihte zong limtak i et kul a, i kizepna zong limtak i et kul hi. Bang hang hi? Mangkangte hih dan et kul lo, Lai Siangtho gen dan pen zuih dih hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin i kizep dante khawngin zong tuni in ah ngaihsun kik ni, khangnote phadiak bang. Mangkangte tua zan kizem ziauziau hi. Tua pen leitung paizia hi ci kei aw, Lai Siangtho paizia pen mah a zui zaw hamtang dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciangin ah, hih pen khangnote in zong tel khin, tanute khatvei kong lak khinin tel veng aw. The silent speaker kici khat om hi ve. Hihte en le uh cin bang lian hiam a sep, a nasep bang hiam cih a kizepna pan kitel ahi ve maw, na telsiam un ah. Tua hi lamah a masa pen pa pen siavuan hi cih kinak tel lua, bang hang? En aw, a kizepna pan siavuante kizepna ahih manin ah, hih lamah en aw, a sak nung pen ah, a corner ah om pa, a khut khawngah, i khawngah sik khawng bun gawp ve aw. Hih pa peuhmah pulpit a dingin Jesu in hong it ahi maw ci peuhmah lo ding. A uk ding nam zong kitel khin. Tua ahih manin i kizepna in zong i uk ding nam hong tel khin ta ahih manin i kizepna peuhmah ei bek mi in hong en lo a, i neih Jesu zong a muh kul ahih manin na nuntakna, na kizepna ah Jesu mite in mu ta hen. Amen. Tua hi. Thu um mite i nuntak ding zia taktak. Kei a dih bek ka nungta hi leng bel ka ut dandan kizem leng phamawh lo, ka ut dan tengin ka sam khoih leng zong phamawh lo. Khatvei, en aw, naupangte zong maw, a leitung paizia na en en un, ka tapa a neu mahmah lai, sam pen, en aw, i ciah a tung lamah hong kivik toh lai om ahi ve maw. Pa, zel hong leisak o cin, ken zong zel leisak. Amah zong kitung kei e, amah zong kum 5 lel dih khawng. Ahih leh ken zong zel nuhin ama bawl dan lianah ka sam a tunglam ka kawksak leh, pa, nang tua dan hi kei o, pulpit ah hoih lo dih hi ci. Ka ngaihsutna, en aw, naupang neuno khat in zong tua pen mi mai-ah, tua danin bawlhuai a bawlhuai lo cih zong nak tel lo khin uh ei ve maw. Kei a dia kilawm lo ahih leh amah a dia zong Pasian ta hi veve ciang tua dan hih loh hoih zaw hi pah hi. Tua khit ciang i en leuleu leng, hihte pen kong taisan dinga tua dan hi. Na gamgi dih limtakin bangteng ne dih, bangteng ne lo dih, dena kong gen bangin ah, ngai o, na kizepna zong gamgi ne, tua peuhmahte silh lo dih. Dena Pa Nun in hong gen bangin, kei tua zui zo kei, ka mailam dih uh zong gen ngam sam keng ei. Ka tate zong a hoih lo pen zong hong hi kha thei lai, leitung pen Satan i nasepna hat luat manin gen ngam keng ahi hang. Ka tanute bang hong nungak dek pian ta i ciangah ka gen theih pen, inn sungah bel bombi a tom mahmah ten theih, a hang na pusuak dih limlim uh ciangin tua zah a a tom pen ten loh limlim dih. Gamgi i neih kul hi ei na ci uh na. Gamgi i neih kul hi ei. Mukbelna san lua liang a na hih leh mite hong muhna, aw, a muk tua zah a san ahih leh bel a uk dih nam tua hi cih khawng mi in hong ngaihsun lel uh hi. I uk kei phial zongin mi ngaihsutna limlim a ei man thei lo ahih ciang, i mi ngaihsutna i man thei lo ciang mi in i nuntakna sungah Jesu a mu lo hi ziauziau mai. Tua ahih manin ah tuate gamgi thei hamtang dingin Topa min tawh kong ngen. Tua khit ciang hih tangthu kong gen ding a, i hun hong man ziau ding ka hi, ei, nai 3 bang hong pel ta ve maw? Bangbang ahi zongin ah tua tu bek hi sam ven maw na ci uh na. En aw, Jesu nungzui ding cih i gengen hang leitung pen maw hamsatna tawh a kidim ahih manin baih lo ahi aw. Zuih ziau cih hi lo. Tua ahih manin hihte kong dotna en aw. Bangci bang hamsatna nei na hiam? Bangci bang lungkhamna nei na hiam? Bangci bang natna, bangci bang puakgik, bangci gimna nei na hiam cih tunin hong dong hi leng hamsatna nei lo om peuhmah kei nuteh. Ken kong gen thei zel, America gam khawngah a na tung ka Zomipihte bang khat veivei kong hehpih om hun om hi ei. Gam thum na tan tung ci-in inn lamah Kawlgam a te lah khasima sum bang a khak zo ding hong lamen den uh ci aw. No la na khak ciangah hih zah bek a ci nuam bang om lai ding ci ve. No la inn bill tawh, mawtaw bill tawh baih i vet lo. Hamsatna a nei lo kuamah om lo hi hang e. A cidam mahmahte zong inn lamahte na cina zel, tua khit ciangah hih tengah sum le pai a neite zong a dang buaina ding vive, hamsatna khuavel leitung pen hamsia leitang ahih manin baih lo. Ahi hang ucipi lakah Topan ka nung na zui ding uh ci ahih manin hih en pak ni. Hih pa en dih uh a le, pa hi a nu hi a thei keng. A mel limlim na et uh ciang mi lunggim ahi dia. A lunggim ahi dia, ahih kei leh a lawp a kipak ahi dia. A mel suah panin a lunggim hi cih kitel khin ahi ve maw? Mihing khat pen maw, nuih zong nui ngam ngiat lo, tua danah a mel om leh depression nei lawk khin hi cih kitel ahi ve. Lunggimna khat a nei hi. Biakinn khawng pawlkhatte hong paina uh cin a, nuihna ding khawng siate in hong bawl ciang zong nui ngam ngiat lo na hih uh bel na lung uh gim ngiat. Kong theihpih, kong telpih loh hang lunggimna khat teitei bel a nei hi pian ni. A nui thei lo na hih leh bel thu tuam. Nui thei ngiat lo cih bel om sam ding hiam aw, Zomite lim bel maw? Tua khit ciang in aw, ahih leh tua bang na nuntakna sungah hamsatna, vangik na neih leh i Lai Siangtho na phawk tawntungin Topa minin kong ngen hi. Khatvei simkhawm tek ni aw. Hih Matthai a lian 11, 28, khat, nih, thum. Nasemin vangik pua-in a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Ute naute, lungsim tawldamna mah hi va maw, leitung in i taksap pen na ci uh na. Jesu in hong zawn hi ta zen ve aw, invitation ahi ve hih pen. Piangthak a tate lunggimna, puakgik, gimna khat peuhpeuh na nei uh leh ka kiang hong pai un, thungetna tawh Lai Siangtho simin ka kiang hong pai un, ken tawlngakna hong pia ding ka hi. Donald Trump in, no Zomi peuhmahte aw, lunggimna na nei leh ka kiangah hong pai un hong ci lai zang leh nak nop ding ven. Donald Trump zong a ut leh a kahsak thei, a ut leh a dinmun a pan a pai thei pa Pasian in hong pai un ci-a hong sam ahih man Topa minthang ta hen. Naihhuai hi. Tua khit ciang i cin en ni. Tunin maw, ki exercise hi, ka thugen zong a hong man dek pian ka hi aw. Bangzah a hat na hiam cih tu sun in ah hong en uh leh. Ken hih suanghal i ci mai na, leihal maw. Hih khat bel dom zo lo ning a ci khempeuhte in khut khat, nih, thum kong ci dih a, likto ngeingai dih aw, lamto ngeingai dih ci ni aw. Hih leihal khat limlim bel dom zo lo zen ning ei a cite in khut lamto dih. Khat, nih, thum. Ei, pawlkhat a lam lo om ci aw, ta zen. Na khesuk aw. Ei mi pawlkhat maw, na khat peuhpeuh a ngap ngiat lo ki-om hi. Pawlkhatte en aw, Min khut lam ngeingai le zong awlmawh vet lo. Piang kenteh. Ngap king. Ei mi pawlkhat i kingaihniam dan pen uh maw, kingaihniamna hi ngiat lo ka ci om ei ve. Pawlkhat lasa dia hong kahto in a la bel hong siam kei ning. A eng a thu pen limtak hong na ngaihsak uh. La bel a siam loh dih dan hong pulak, hong pulak ei ve. Ai ang a zingkik ciah lasa din i siapa kiang bang hong kingen leh siapa in tua zana lasanu pen a min hong pia kik ahih manin tunin khatvei sam kik ni. Ai ang hong siam lo lel dih hi hong ci lai zang le na kheh dih ven. En bel hong siam lo dih kai maw i cih cianga a kingainiam lo dan a koih in min siam kei tak cia hong ci leh na kheh dih ven. Tua pen kingaihniamna hi zaw lo ahi ve i telsiam un a. Ko bel ngap kei nung ei, sia ko bel piang kei hong cici din i siaten ai leh no bel hong pasak lo ka mai ve uh a ci zan ci zen le na kheh dih ven, pawl tai lailai dih. Tuate peuhmah kingaihniamna hi lo hi. Na khat peuhpeuh i ngapna tung panin zong zawhna om hi. Amen. Ngap limlim dih. Ei Pasian tate pha diakdiak bang maw, na khat peuh zo ding Pasian hatna tawh i cih ngam kisam ei mawte. Tua in tampi tak hong zosak hi ni ei. Leihal khat bel dom zo lo lel nute na ngap kei zong un. Tua leihal bek hi lo hi. Ken hih mawtaw dom zo ning a ci tengin khan ni thum hong ci leuleu nin i khutte lamto ni aw. Dom zo dih a ci teng a khut lam teng limtak na ciamteh aw, pa nun den cia kong a domsak lian dih. Kei zong a pa ka hi maw. Hih mawtaw khat limlim bel dom zo lo zen ning a citeh khempeuh ten khut lamto dih. Khat, nih, thum. Wa, tam ei, hei, bangzah hiam takin. Hoi, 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 wa mai, wa. Den cia i dop uh kul dih, khat ta, khat ta. I vek a dom khawm lo dih, khat ta, khat ta. Ka takpi ken ka mawtaw dom zo hi ngei. Ka takpi ken ka mawtaw dom zo. Ka dop zawhna hang hong gen ning aw. Hih ka zat le dom zo kai ve ken. Hih kong genna a hang na ngai vo. Ken ka mawtaw pen dom zo lo cih nak tel lua ka hih manin hih thahatna ka zat kul hi cih tel ing a ka zat cia dom zo kai ve maw. Na hamsatna nang bekah na zawh kei, a zo thei Pasian tawh zo lo zenteh. Amen. Ei hatna i zawh lote, en aw, Pasian thahatna tawh a zo thei nam a tate hih manin Topa ken ka zawh loh nang tawh ka zo thei hi a ci thei tek din Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Topa tawh zawh loh khat zong om lo hi. Na natna zong zo teh. Na zawnna, na haina, na pil lohna khempeuh zong Topa in hong zawhpih thei lo zen hi. Tua Topa a neite hi hang. Tua khit ciang hih pen kong paisan ding a, Goliath le David a kisual, a kidona pen a story ka gen ciang maw ka lungsim hong zo ngiat. En aw, Goliath le David pen a Lai Siangtho sim limlim leng hiai kong sim dih aw. Filistia-te giahphual panin Goliath khua, ei lo, Gath khuami Goliath a kici makai a, a tunpi pi 9, vala sang mi khat hong paikhia hi. Sikpuan tawh amah kithawi a, a puan gikna in sumngo sekel 5000, tawi 56 hi ta zen hi a puan. Baih kei ei. A kiang nai khon a om kha leh ka puan hong lak pak sin aw ci leh zong baih lo dih ei na ci uh na. Tawi 50 pen hih ziauziau aw cihte hi lo. Aman tua silin tai zo lai dih. Tua khit ciangin a teibul siam lawngpi cia bang hi a, a teipak sik sekel 600 tawi 7, a teimuk a tua a sik bek a zum bekbek zong tawi 7. Tua aman a utna ciangciang a lot ziauziau thei. Tua pa peuhmah, en aw, a Lai Siangtho a lecin pi 9, Goliath pen pi 9, David pen pi 5 a pha lo ta zen. Hih tengah naupang no khat hong ding en la, kei hih tengah ding ding, Pa Thang aw, hong kihta lo kai maw, khawng hong ci thapai leh. Tua tawh a kibang ziau hi. Pi 5 zong a pha lo pan pi 9 mai-ah hong kihta lo kai maw. Hih ka ngaihsutsut ciam aw. David pen a pa tuucing lel hi a, naupang no khat hi. Tua laitakin aman a sanggamte nih, a unau, a ute nih galkap a om uh ahih ciangah a pa in na ute galkap sungah a cidamdam mah uh hiam, va en in, ci a sawlpak leh a ute kiang a tun ciangah tua Goliath pen hong awng dan hi. Israel mite hong kuan un, nong zawh uh leh ka vekpi un no a kong ki-ap ding uh, ken kong zawh leh na vekpi un kei a hi ding. Hong awt ciangah maw, ngai aw, Israelte kumpipa zong pau ngam vet lo dai. Galkap khempeuh zong omcip. Tua laitakah aman a hatang thak hi ci ta zen. Kei kuan ning ei, ci ciah a ute bangin maw, hei, David, ciah kik o, na tuucinte koi ah hong nusia? Gen kik o, a cih ciah aman kuan ning e, khawng ci lailai dih hi. Kei kuan lo ning. Ciah o, vit boih. Vit boih. Ciah kik. Nak ip lah huai dih ven, a ute bangin a hat dan nak theih lo ciangah, shh, shh, vit a. Ahi hang en aw, David pen thupi ka sak mahmah hi, kong pai kan pak dia. Nak lauh loh hi ven hih pan. Tua kong bawl dan liantak a pai thei leh tua David in pen tua a sling pen a vei a pei kawma ka bawl ahi ve. PowerPoint pen tua zan a hong pai thei lo cianga nak kihtak loh hi ven. En aw, a galvan en lecin. Tua ciangin David in a khutah ciangkhut la-in lui panin suangmai tang nga tawh tengtengin a tuucin thung ip sungah tuate koih hi. A khut sungah suanglot tawi-a Filistia pa mai-ah pai hi. A galvan en limlim dih, ciangkhut, suangmai nga. Mi khat bangin maw, a laibu at nai cia at lai ve. David in Goliath pen suang khat bek tawh a zawh hi, nga a top loh dih hi, khat bek tawm le zong Pasian a upna kician zaw lai dih hi ci. Oh, ngaihsut huai veve na ci uh na. Ahi hang galdo dih khat bel galvan a kicing mahmah puak bel kul lai ve maw. Tua khit ciang en aw, suangmai tang nga tengin ci lai ve aw. A neihsa bek hi lo. Hih kei hong en pak dih uh. Goliath pen tua mual tungah om, Israelte mual tung khatah om. David pen tua mual tung pan hong pai, hong pai sukin, hong pai in tua mual tung a kahtoh na dia guamno khat a tawnpak dan e, tua guamah suangmai tang nga hong teng hi lai. A neihsa zong hi lo, a suang zong a manawh ka ci ve tua. Tua hang David pen Tahan pan hi dia ka upna khat om hi ka ci. Tahan pan hi dia ka upna khat om hi. Kong gen nopah, a mi bel hong gen kei ning, ka lawmte tu-in USA ah bangzah hiam om un. India Lai Siangtho sang kah hong pai uh, a min uh bel hong gen pak kei ning. A phadiakin tua ka lawmte mi nih bang Mangpau la thei lo. Lai Siangtho sang kah dih hong pai ziau ken, lawm, bangci sang kah dih a Mangpau na thei lo uh. Khat zong thei kiukiu lo ka cih leh, Sia Thang, lunghimawh vet kei o, a Mangpau kong manawh uh hi ei ci ziau leh. Mangpau hong manawh takpi un, a tawpna ciang hong siam takpi un, USA citizenship khawng nei uh, ei a siam zaw dawm deuh pa, tuni-a hih khawng a ki-om lai hi ta zen. No lamte bel phungam na hi ve, Mangpau khawng manawh ziauziau. Tua ahih cianga en ve, David in zong a suang hong manawh ziau ahih ciang Tahan pan ahi tam maw ka cih tua hang hi. Goliath a thah nading manawh ziau. Suang, en aw, saili cih bang hi lo, marble cih bangte hi lo, suang nga manawh ziau, lampi ah teng hi lai ve. Hih pen hoih kei cia, hih pen hoih cia ci teng lailai. Tua pen hong kap in, a hong kap ziau ciangah, en aw, a Lai Siangtho ah pen Goliath pen khup puk hi ci, a hiang ken hong gen ut ka hih man ka thal puksak. A Lai Siangtho en limlim cin Goliath pen khup puk. Ngaihsun aw, a suang pen hong leng, en aw, kei hong en pak ua leh, a suang pen hong leng, hong leng, hong leng in a thahatna tawh a thal puk ziau dei ve maw. A hiang khup puk hi se. Mi khat in na tal ah hong tum in, thak, hong ci leh, cia mailam ah puk lo limlim ding hi. A lamdangpi khat hi ei na ci uh na. Goliath pen David in suang tawh kap napi in a zawhna taktak pen Pasian a hi zaw hi. Amen. Tua hi ciah Israel ten Goliath story ah a bawlkhelh uh ahi a ka tel mahmah pen hong beek kik thak sin pak aw, hehpihna. E khawh lo, kei beek thei ning ei. Hong beek kik pak ning ei. Israel-te in Goliath tawh kisai-ah a bawlkhelh uh hi ei ve. En aw, hong sim ning ei. Israel mite khempeuh in tua mipa a muh uh ciangin amah kiang panin taikhia uh a, lau mahmah uh hi. En aw, Israel-te in Goliath pen hong awng a muh uh ciang lau lua in tai uh hi. A direct a Goliath en un, a zo theipa Pasian en kha lo uh hi. Amen. Tua ahih manin na natna na et leh zo lo ding cina, na gentheihna na et leh zo lo ding cina, na hamsatna na et leh zo lo ding cina, tuate khempeuh a zo thei Pasian en lecin hong zawhpih lua zen ding hi. En pen i guallelh tawntungna pen i hamsatna ki-en thapai. I guallelhna ki-en den. Ahi hang gualzawhna a pia thei Pasian ki-en kha lo hi. Tua ahih manin tuni-in ute naute kong ngen, na Khristian nuntakna sungah guallelh na kisak hun om kha ding hi. Thanem na kisak hun om kha ding hi. Ahi hang a thanem ngei lo, a guallelh ngei lo, a gualzo tawntung Pasian enin Khristian nuntakna sungah a gualzo tawntung hi dingin Topa in a kammal i pulak khempeuh i vekpi-a dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua teng bek mah tawh hong khum ding ka hi. I siapa hong paito in aman hoih a sak bangbangin ah, la sa ni a ci hiam, i ki-ap ni a ci hiam, aman hoih a sak bangin hong bawl ziau ding hi. Kei zong thu hong na ngetpih un, ka paipaina a mangthang kha tampi tak, i Zomi sungin, Zomi sung ahi zongin, Zomi lo ahi zongin Topa in kha mangthang man ngiat dinga nakpi tak hong zat semsem nadingin thu nong ngetsak uh kong ngen. Pawlpi mite khempeuh Topa in thupha hong pia kim ta hen. Amen.